mai ia e whamanu atu ia Iova. O mea mawhoi o te tonu ia te au, ia whamanu atu I lona suafa pa ia. O le viinga mawalunga I lo tātou atua, leo lo soifua e whawawau. Iesu Keriso lo tātou ali I whaola, o ia o le prestene o ngā wenga o au. E whamawalunga ma whateleina pēr le viinga ia te ia. Ile nei tai au e whawawau lawa. E whatalofa, ile nei tai au ilo sunga le taitai au au ngā wenga. Ai mai se, o le mamalu o nofo atofi, o waenga se ese o le ngā wenga o au sa moa sfitu, tuto atasi le laulangi. Whatalofa le suafa manu mano lo tātou li o Iesu Keriso. Whatalofa atu I so se tasi am whaiono maua mai lo tātou tapua inga le nei sapati. So se fata fai taulanga, so se ekalesia lo tātou atunu pele Samoa, whātalo whātu I le nei tai au, I le suafa manu malo lo tātou li o Iesu Keriso. O le avanoa le nei o le atu inatu, o le pese po le viinga o le atua, o saunia e le au fai pese. O le au saunia la tātou te taro. Lo mātou tamai o I le langi. Ua au iai nei au ao I le nei tai ao. Whaongaina lau au auna le atua mono fina ngaro. Te tala whafonga ma le whalonga o ronu. Ia mātou tofu sia I whamanuianga. E ala iau a fionga le nei tai ao lo sapati. Whafta Yesu lo whafonga mai. Amen. O le tai ao nei o le tātou whaitau whatasi lunga le tātou screen I le mau o tū o le tātou le sona I le nei tai ao
e tusa o finangano le atua ma le whiau le atua mo i tātou. O le tusa tau te nome a lona matau po e tōru sifuru, a lona whai upo e sifuru marima. A whai olo e tangai i lunga o le screen na la tātou whai tau whatasi ai. O te wala au i le langi, mare lalo langi i le aso nei. E whai ma moli mau ia te utou, ua o tuina atu i au lunga o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o le nei, ia e fili fili i le ola, ina ia ola ai oe a toa ma lau whanau. O le upule le atua, sa whetalai le atua ia Mose ina ia whaawau e Mose, ma whetalai Mose ina nuu o Israelu le nuu na fili fili le atua i na Paul whenga tuai. O le wala au muri muri le atua le nā taimi na iai Mose. A e mai tawina le timeline o le tusi le whenga tuai ma le taimi o Mose. O le tusi le atu Deuteronome, o lo tautala i le toe whamalo sia o tula fono a le atua i a Israelu. E tolu waenga ti tele na mai ai le tusi nei a Deuteronome. Waenga mo mua e whamalo sia ai i le alofa i le atua male whalongo i a fionga le atua. Waenga lona lua o lo whamalo sia mai ai i le usi ustai. O le ustai e ola. O le ustai e oti. Ma le waenga muli muli. O le waenga lea muli muli o le tusi a Deuteronome. O lo whamalo sia mai ai e le au auna a le atua o Mose. O le filifilinga tangata. Filifilinga i le ola. Whai mai le waenga lea tātou whaitau ai i le maule a Deuteronome tōrus furu aron whai upos fumuleiwa. O te wala au i le langi, male lalolangi. O le wala au muri muri a le atua i le taimi o Mose. Le taimi a o lo walata ina oti Mose, pe maniu Mose. Mana tu e tōrusu marwha ia mata upo le tusi ne Deuteronome. Lea la wa tōrus furu ta upu lea toe wha mata upu. Ona oti leo Mose. Ona tuwina leo le nuu ia Yosua. Ina ia whauru whaleina le nuu o le atua i Kanana. Ina walata ona oti Mose. Ona tu le atua le whaau muli muli lea na ave ia Mose. E tau atu ia Israelu. Wa uma mea uma na whaino atu ia te otou. A ole vaenga muli le mana o aile atua. Ia e filifili i le ola. Ina ia ola ai oe a toa manau whanau. A e whaitau le leire mau. E eselo na taua. Whamaina mau. Ua o wala au le langi ma le laro langi. Ai sea leina wala au le langi. E whai le langi ma mori mau. A o wala au le atua i le laro langi. O lo mori mau le langi atoa. Whamaitu uspa ia, o te wala au le langi ma le lalo langi i le aso nei, e whai ma mori mau i a te outou Israelu. O le hale na whi au, ua outu ina atu i au luma o le ola ma le oti. O le manuia ma le alaia. O le nei, whafonga i e whetarenga le atua. Whamai o le nei, ia e filifili Israelu i le ola. Ina ia ola ai oe a toa malau whanau. O le upo le atua e alu sao ai mātua. Mātua, a sao lau whiriwhiringa, a e whiriwhiri le ola, e ola ai malau whanau. A whai te whiriwhiri e le oti, o lono winga e a whia umare a inga ma le whanau, pe a se whiriwhiringa a mātua. O le upo le atua ia Israelu, whafonga ia i le autu o le whiau mo tātou le nei tai au. O le autu o le whiau, o le tātou le sona ia e filifili i le ola, ina ia ola ai oe, ma lau whanau, a ua lata lea fio mai o le ri. O le whiau le tai au le nei le ainga o le atua, mai tātou umaro whafonga mai. O le a o te manatu o le a whamaro sia le tai au le nei lau filifilinga, o le whiau o le filifilinga. O tāle taimia le atua, e filifili ai le whanau a tangata i le ola, pe a whai e manao mātua, ta māma le tina, ina ia ola lona a inga malana whanau i le ola e whawau, ua tāle taimia le atua e te tau ai o na tātou filifili i le ola.
ua tātaimi le atua, ua le aisa isi taimi, a whai ua tātou iloa, ua umma le taimi le atua, o le taimi nei, e ao na tātou whiriwhiri ai, e tātou te whiriwhiri i le ola. Whawhonga le upo le atua ia Israelu. Ua iai wala au le atua, ua wala au le atua le langi, e whai ma mori mau, a o alu fe au la langi. E tāua le upo le mori mau. O le upo le mori mau. E pe o se recording, e record mai e le atua, pe pu e mai le langi, a o alu fe au lunga o whangai le ere, e le ai se me tasi e misi, e le ai se tangata e misi, e wha mau mai lalo e le atua, a o alu le fe au, i le aso mo le aso, a o wha fufonga tangata i fe au, o na wha mai leo le atua, o le wala au le na, e whai ma mori mau, o lea ua autu i na atu i o luma o le ola ma le oti, o lea ua i o tātou luma le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o mai leo le fe au mo i tātou ua o le taimi, o le whiriwhiringa, ua o le taimi, o le whiriwhiringa, whawhonga le upo le atua ia Israelu, o le whiriwhiringa i le ola, whawhtai le atua na te leo tu la fua ina tātou, e tau sao mai le atua o mea aola o tātou whaia, e tātou te whiriwhiri ai, i le ola, pe a whai tātou te manao i le ola, e langi ma le ola e whawau. Whauta mai, tau te nome toris furu whai pa suma lima. Whauta mai o autu ina, atu i au luma, i le aso nei o le ola ma le manuia, o le oti ma le malaia. Ai pa suma le ono, i lau whai atu ia te oe le aso nei, ina ia e alofa atu, ia Yehova loa tua, ma e sawali i ona ala, ma e tausi i ana polo inga, ma ana tulafono, ma ana whaamasinonga, aisea, ina ia e ola ai, ina ia whaatoa teleina ai, e whaamanuia fo i Yehova loa tua i ate oe, i le nuu e te alu i ai, e whai mou. O le upule le atu e Israelu ina ua la talata i ufale kanana. Ma na o le atua e ta uatu ia Israelu, o mea ia e aona o tau whaia, ina ia o tau whiriwhire whai, tau te ola ai ma o tau whanau. Whai mai, ia e alofa atu ia i ova aloa tua. Rono inga e te tau o na alofa i atua. Masawali i ala o le atua. Ele o ala o tangata, a esta tau o na savali i ala o le atua, ua whaatonguina ai e le atua Israelu. Ma tausi e ana polo inga, o a polo inga, o polo inga na tulei mai, i le fofonga o le atua, po o a fionga o le atua. Ma ana tula fono se fulu o le atua. Ma ana whamasinonga, o le whamasinonga o le atua, a ho na tausia Israelu o ia me uma. Ona whamai leo na fionga le atua, e olai. Whawhonga e si vaenga. Tau te nome toris furu, whalau tele ma tau whaupopo mai le atua ia Israelu lea vaenga. Pai upe luas furu, ina ia e alofa atu, ia Yehova lo atua. Ma e whaalongo i lona si ufofonga. Ma ia e pipi atu ia te ia. Awa o lo wola ia. Ma lena te whaafua loina lo waso. Ina ia e mau i le lau ele, sa tau toa Yehova i o tama. O ai tama, o Abrahamo, ma Isaako, ma Iakopo, e fua ina atu i ate i lato. O tama ia maunga tama, sa osi ai le whea ngainga le atua, ma Israelu le nuo le atua. Ele ngalo i le atua. A ole mema na o ai le atua i lana whanau. E te tau o na alofa i le atua. Ma whaalongo i lona si ufufonga. Ma pipi i ai le atua. Aisia, ina ia ola ai le nuu filifilia o le atua o Israel. O mea ia wa au mai e le atua. Whafonga. E whape whiana filifili le ola. O mea ia na filifili ai Israelu. La le tino na au mai ele atua ina ia lato filifili ele ola ele tu la fo ina ele atua mai fai pa suma lima
e ao na lofa ia Yehova le atua. E ao na sabari le tangata i ala o Yehova lo atua. E ao na tausia le tangata polo inga Yehova le atua. E ao na tausia le tangata tula fono a Yehova le atua. E ao na tausi i ana whamasinonga. Toi whaalau tele ma toi whaopopolo whaiupelo sipulu. O le filifilinga o tangata e filifili le ola. E ao na lofa i le atua. E ao na whaalongo le siufufonga Yehova. E ao na pipi i pea i a Yehova le atua. O mea ia wa au mai le atua. Ia Israelu. Ina ia lato filifili ma whaia. Ina ia ola ai ma lato whanau. Ai whafonga i le vaenga le o le tangata lona lua. O le vaenga lona lua lea na whetala i le atua. O le tangata, o le filifilinga i loti. Tau te anau mea tolu sifuru whai upasunga fitu. Whai mai i le atua. Ai a whai e le liu ese lau loto. Ma e le whaalongo. Ai to sina oe. Ma e i fo atu i atua ese. Ma au auna iai. Pai pasu walu. O te whai loa atu i ate o tau i le aso nei. E matua wha umatia o tau. Ele nufo tului o tau lau i ele. E te sopo i atu ai o ritana. Ma e alu iai e whai mou. O lona winga. Ua umana au mai ele atua. O vaenga ta ua. E filifili el tangata. Ma lona ainga e ola ai. A o lewa au mai ele atua lesi vaenga. Pe a o ina le filifili le ola. A filifili e oti. O mea ia wa au mai ele atua. I le tangata e oti pe a ana whaia. Pe mai le atua a whai ele liu e sero rato. Ma ele whaalongo. Ma tō sina oe i tupua. Tō sina atu. Ma ifo atu i atu ese. Ma e toi au aunga iai. Wha mai leo la fionga le atua. E matua. Wha umatia outu. O lona winga e le ola. Ai oti. O le mafuanga le wa au mai hai le atua le wala au. Ina ua lata e urufale atu i kanana. So se tangata e filifili i le ola. E urufale i kanana. Ai so se tangata e filifili le oti. E le mawhaina maua ia le nuu na wholawhalaina. O le tangata e le liu ese no na loto mai le atua. O le tangata e le whaalongo i le atua. O le tangata e tō sina alo na loto. I atua ma tupua. I atua ese. Ma au auna iai. E whamai le atua e whaumatia. Hisira le la sanga le au tangata e filifili le oti. Tangata e filifili le oti. Whai pasuma fitu. O le tangata wari liu ese lona loto mai a Yehova le atua. O le tangata ua le whalongo ia Yehova le atua. O le tangata ua tō sina lona loto i tupua. O le tangata ua ifo atu i atua ese. O le tangata ua au auna i atua ese. O ia mea uma. E tele ma tele tangata. E oti le oti e whawawau. E le mawhaina urufale. I le nuna wholawhalaina. Mafua ua li liu ese lona loto mai a Yehova le atua. Mafua ua le whalongo. Le whalongo i le atua. E whalongo i tangata. E whalongo i lana whaifi au malana lotu. A le whalongo i le atua. Mafua ua tō sina lona loto i mea o leo langa. I tupua ua ifu atu i atua ese. Mafua ua le au auna i le atua. Soifua ai ua au auna i atua ese. Ona hoti lea. Ona hoti lea. A le mana onga o le fe au le tai au le nei. Le a inga o le atua. E ka le sia muli muli le atua. A so fitu sa moatu tō tasi lalangi. Ua manao nei le atua. Tātou te filifili i le ola aisia. Ina ia ola ai oe malau whanau. A whai wa tātou i loa ua lata la so e fio mai ai li. A whai wa tātou ai atu le tele o fesuia ingo leo langa. Ma tātou ai atu a taule maua se toa file mū lo langi. I le tele o mea wa tūla i mai.
ona tātou I loa lea, wale to iai se taimi, e to iai se tangata e to e whaatana le. Wa tāle taimi, wa ore taimi, e ta tau ai ona whiri le tangata, po le ola, po le oti, e whiri I le ola, ina ia ola ai malana whana. Mana tua fe au lea mai le atua, tu si le atu te nomi. O le wala au le atua, ina ia whiri le ola, sa tauna whaapea mai le atua, wa o tu ina atu o luma le ola ma le oti, whiri le oe, po whea te alu iai, po le ola, po le oti. Ahe nei whaapea nā mai le atua, na whai mai le atua, wa o tu ina atu o luma le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, ahe whai mai le whetalainga ma naia le atua, ia e whiri le ola, tau sao mai ae le atua, o le mea e whiri ai tangata, e whiri le ola, ina ia ola ai malana whana. No si fia tātou ainga, e le ngata tātou kāresia e so se tasi o maua le nei whia. A whai e te manao e manuia maola lo ainga, ma lau whanau, mātua, o le whiau lea, o le whiau mō mātua. Aisha, e sila fia le atua, a sao le whiwhiringa mātua, e ola le whana. Ai a se whiwhiringa mātua, e oti le whanau. Aisha, o le whiwhiringa tātou mātua, tulo, e a fia ai whana. O la fuanga le alfe au tai au nei. E kale sia le atua, ma so se tasi ua tale taimi le atua e whiri ai le ola. O le whiringa lea ma le au le atua na ave le whiringa tuai. Ai foi le wala au le atua I le whiringa fou ma taimi o le unga le utatu iai. O le utatu o taimi o le unga. O le to iai se taimi o tutoe. Wa lata taimi e wha umatia I le atua nei paneta. Awa iai fo I awa le atua mō tātou. Le ainga o le atua. Ma so se tasi, so se tangata Samoa, o le whi au lea le atua. I le taimi o le unga, wa iai le wala au muli le atua. Pa fonga, o le taimi nei o le unga, wa iai fo I le whi au ma le wala au muli le atua. E ta tau o na tātou whiri e talia. Tātou te olai, ma tātou whana. Pa fonga, o le whiau, o le whiriwhiringa, I le taimi o le unga. A o le tāpunia, le tusi o le whenginga tuai. Wa o le taimi wa lata ina au mai le whenginga fō. Ai toi walo ia lava ele perfecta o malaki. Le whiau muni. Le whiau e saunia hai tangata, I taimi o le unga. Malaki e wha upoe lima alo wha upoe ono. Whauta o te awina atu I ate o tou o e lia le perfeta. A o le io mai le aso I ova sili. Male matautia. A e mai tau le nei mai tātou mau. Whai mai le tuspa ia o te awina atu e lia le perfeta. A o le io mai le aso o Jehova e sili male matautia. O lo tautala I le aso le unga. Le aso e a fio mai a Yesu ma wha umatia le paneta nei. Whai upo ono. O le al na whiau. O le whiau na te whari liwina loto mātua I whanau. Ma loto whanau I o la tau mātua. Ne o anuatu ma o teia le nuu I le whawhanonga. Ma nei e whiau rau a mai e le atua. A wa ona pōnei. O tele ma tele ainga, e le o maua se file mui te tonu ainga, e vao mātua ma whanau. Wa whi ese ha I loto te tonu ainga. A wa tāle temi wa o le unga, wa lata ina wha umatia ma wha ina le atua le pāneta le nei, wa au mai le atua le whiau, wha mai e sauelia, a o le io o le temi, e sili o Jehova le temi matautia. E whali le wina loto mātua I whanau. Ma loto whanau e whali le wina I mātua. Rona winga o leise while mu ai whawhonga I ai le whiau lea. Leo mai e le atua. Whiau na ave e lia. Lea na wheta lai ai le perfecta malaki. O lona soifuanga ma lona I unga. Whawhonga le whiau lea na ave e lia mua. Mua tupu whai tau pe sumalvanu. A lona whai upe no sumaltasi.
Ona whalata atu leo Elia le nuuma. Ma whape atu. Pe tau te whale tonu I manatu e lua se ia whea. O te au whiwhiringa. A whai o Yehova le atua ia. Ia o tau murimuri atu ia te ia. A whai o pa ala le atua leo le la. Ia o tau murimuri atu ia te ia. A whai maitus pa ia. A le tali mai le nuu ia te ia. I se upu. Olo na winga le au le wa mai Elia. Utato malama le au. I le mea na whaia le osi ngā tauranga na sue ai le atua moni. Na sue I le afi. Na sue I le tauranga. Na osi le tauranga. Po ai le nuu le atua moni. A whai o le atua o pa ala le atua le la. E au mai le atua o pa ala le afi e mu ai le tauranga. O na inoa lea e moni perfecta a saira ma pa ala. Valu se lau lima se fulu perfecta a saira ma pa ala. Ai to atasi Elia na tu lunga o maunga o karamelu. Tu to atasi mole atua moni. Ona whai mai leo Elia I le nuu. Pe tau te whaale tonu I manatu e lua se ia whea. O lua manatu al nuu. O le iloa Elia po le atua moni au nai taata. Le atua soifua. Po le atua o pa ala le atua le la. O si fia sa moa. O le mea le ai. O I na amata mai ai. O le tapua inga I le atua le la o pa ala. E tele o nei ngoa e whai ngoa ai. Ni umarota le atua le la o pa ala. E tele o nei ngoa. Ai tasi ao le atua le la. Lea na ifo I ai tangata. Ai tu to atasi na Elia. Ilea. Ile upo le atua le upo moni. Elia le tausia le sa pati o le atua. Sa austai le atua. Sa iau whaia le finangalo le atua. Ona au mai le Elia le naona po. O le au o le filifilinga. E filifili ai le nuu. Po ai au na ai. A whai o le atua I ova le atua. Wha mai e ia le upo Elia ia o to muri ai. Ai a whai o pa ala le atua le la. Muri ai. O le au o le filifilinga. O le au na iai ma le loto tele. Ma le whātua tua o Elia. Sa tu to atasi Elia. O lona I unga. Na si itia le atua I le lami a ola. Aisea. O le au le tau mai a tātou. Mafu angana. O le anwhai mai ai. Ia malaki. A o le io o le aso Yehova e sili o matau tia. E toe aluatu Elia. E le o tautala I le sawo Elia. O leua, le to iai Elia ua maliu. A o le au. O le au le ana ave Elia. O le au al filifilinga. O le au e sue po ai le atua moni. Po le atua o le la. Po le atua o Yehova le atua soifua. E whapena au le ua mai le atua e tenio le unga. E sau ma le loto tele. E sau ma le fefe. Po le ola po le oti. A o lona I unga. E tātou te iai le whamoe moe o saunia I le langi e whapeo Elia. E iai e tātou le loto tele ave le au o le whatua tua. E tū tō tasi tātou pe whaasaka tau lau langi. Tātou te tū mo le tua po le ola po le oti. Fe au o le whiwhiringa I taimio le unga. Fa mai malaki e aruatu Elia po le au wha Elia. E saunia tangata uma. E whaliliuina loto mātua I whanau. Ma whanau I mātua. A o le iau le aso e fio ma iai le li. O le au o whiwhiringa I le taimio le unga. Lea ua toe au mai e Yesu. Le mea le sa whetalai ei malaki. Whafonga. Ia Elia. Whetalai nga Yesu ma tai lusu wha. Wha upa sumat wha. E tala ina atu fo I le nei tala le lei. O le māloi la tu lau uma. E whai ma moli mau inu uma. O na o mai ai lea o le ngātaanga. O le au lea I le temio le uma. O le au e whai ma moli mau. Whapea na moli mau au le temi o mose. Le numu whiwhiria le atua le whengenga tuai. Ua iai fo I le au muli le atua e whai ma moli mau. I temio le unga lea o tātu iai. O lea au
ua loa na silafia tatou ekalesia se fitu sa moa tutou tasi a o feʻau e aogā mo so se tasi e faafofoga lenei taeao e iai le feʻau le ua mai e le atua o le feʻau ma le valaau e tapena ai oe ma lou aiga e te filifili ai e te talia e te ola ai le ola e faavau faamai e fai ma molimau talaʻina atu o le tala lelei e fai ma molimau i le atu laulau uma i nuu uma ona oo mai ai lea o le gataaga fetalaiga na iesu o le feʻau mulimuli a le atua faaliga e suma le fā lona faiupu e ono se o le faiupu e sefulu o le feʻau a agelu e toʻatolu o lau e vilu ai tatou ekalesia se fitu sa moa tutou tasi ae aogā foʻi ona tatou toe faamanatuina le feʻau laga le tele o tagata e lē o mafaina mausali lona filifiliga e lē o mafaina mautū o lana filifiliga ma lana talitonuga ae tāua ona tatou toe vaai feʻau lea o le feʻau lea e te ola i le ola e faavavau i taimi o nei uga fai mai le feʻau ua naʻo iesu e whaola i nai. Ua au mai le feʻau lea. I le temi nei o nei unga, ua tele ma tele tangata e manatu e ola i lana lotu. E manatu e ola i ana me maua, o ona taufinga maurulunga, o lona poto, o lona malosi. E manatu e ola i lana fai feʻau e whaalangolango i ailo na ola. Pei tai, o le feʻau le ala a tātou ua aia i le temi o nei unga, le au mai tuse whaalinga si wha o le feʻau ua naʻo iesu e faaola ina ai i tatou e le ai se tasi mea e mafaina faaolaina i tagata ua naʻo iesu e totasi faafoga iā i feʻau mulimuli a le atua feʻau e fai ma mulimau faaliga sufā faupu e ono ma le faiupu e fitu o le feʻau agili toʻatolu lea o le feʻau lea lea laasau le agenu muamua na auloa foʻi le tasi agenu o lele le taulotoʻiga o le lagi ua ia te ia le tala lelei e faavavau e folafola atu i e nonofo i le lalolagi i atu nuu uma mai tuaiga magagana eseese ma nuu faiupu e fitu o le a lenā feʻau ua faapea atu ma le leu tele ia outou matataʻu i le atua ma avatu iā te ia le liʻiga auā ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga ma ia o tou wifo i le na faia le langi ma le whanua ma le sami atoa ma puna o wai. O le feʻau le ua sau ma le agelu muamua lea fai mai ua iā te ia le tala lelei o le tala lelei lea na fetalai iesu e ao ona talaʻina ona oo mai ai lea o le gataaga e talaʻina lalolagi atoa e leai se atunuu e misi fai mai lea o le feʻau ia o tou matataʻu i le atua au mai feʻau lea ua tele tagata e ua lē mataʻu i le atua ma o le feʻau foi lea mo tatou ekalesia asfitu sa mo tutou tasi ma fuaga na fe atu ai e uia le tatou lau vivilu le feʻau ae tāua na toe faamanatu laga o tele tagata tigana i loo ua o le taimi o nei uga ae ola lē mataʻu ai le atua ae fai mai le feʻau le ua mai ia matataʻu i le atua ma avatu iā te ia le viʻiga auā ua oo mai le ituaso faamasinoga ma ia ifo i le na fai le lagi le atua foafoa lea na fai le lagi le fanua o le sami ma puna o ai faafoga i le faapupuina o le feʻau lea ma lona uiga o le feʻau lea lagi le muamua e fā ona maega fai mai ua iā te ia le tala lelei e faavavau le a le tala lelei e lea se tala lelei se lotu a le tala lelei ia iesu iesu ona o ia e ola ai e fai ma molimau roma muamua fai pasuma le ono auā o te lē mā i le tala lelei iā iesu keriso e lea se tala lelei lea se lotu lea la sau ma le agelu muamua a o le tala lelei iā iesu ma fuaga na o le feʻau le ua mai ua na o iesu e faaola ina ai tatou o le tala lelei le faaolataga o le faamailia le vaega lona lua o le feʻau lea le agelu muamua ma ia e mataʻu i le atua mataʻu faapefea failauga sumalua fai pa sumatolu
I se ia tātou whalongo ia nei unga o ia mea unga. Ia o tātou mata tau ile atua ma ia ana i ana polo inga. O lono winga, e whaai loa no ma tau ile atua pe a tātou tausia polo inga po tūla fono ale atua. O le manga lea lea no na lua whea. O le polo inga po tūla fono. Wa tu e wha maro sia mai ai whana o tangata. Le tūla fono lea wa sori pala e tangata. Ma alanga tangata wa lea ngā. Ma na o le atua. A whaia lea ngā is tangata o laulangi. A o oe le tangata e matau i le atua. Ia e matau e tausi tūla fono le atua. Ma le vaenga no na tolu lea o le whiaurangi mua mua. Ua o mai le tuaso o whamasinonga. Le whamasinonga le ua o mai. Ua o mai e le whapeo le a o mai. A lea o tātou ia le taimi o le whamasinonga. Te tau o le tātou i loa. Le taimi o le whamasinonga. O e woti. Ma le whamasinonga o e wola. E whamasino ina ai le whanau a tangata. Ma le vaenga no na wha o le whiaurangi mua mua. O le whiau o le sapati. Ia e ifo i le na whaia le langi. Ma le sami ma le whanua ma puno vai. O lo whamatala mai ai le angelu lea ia te tātou. Le a inga o le atua. Ma so se tasi i lunga le neifonga ele ele. Ma na o le atua tātou te ifo. I le atua foa i lo na aso sapati. Aso fitu o le vai aso. E le o le aso mua o le vai aso. Ai au mai fe au lea ia tātou ifo. O le winga o le upu leo le ifo. O le worship. Lono winga o le tapuai. O le aso tapuai o le atua. O le aso fitu o le vai aso. Le sapati. E le o le aso mua o le vai aso. O le ala wa mai fe au la ngeni mua. Le ainga o le atua ma tangata soifua. Ia toiva ai tātou i le sapati o le atua. Toiva ai tātou ia Yesu. Wana o ia e whaola inai. Fe au la ngeni mua. O le fe au le a o na tātou tadia. Tātou te filifili, talia, tātou te olai. Taimi o le unga. Pafonga, le angelo na lua. Paringa sumat wha lo na whai upo e walu. O na munumuni atua i lea o le tasi angelo o whape atu. Ua pa u papanonia o le atele. A wawa ia whainu inu uma i le waina. O le toa saa i lana whaitaka. O le ala winga o le whi aua mai le angelo na lua. O le atau papelonia, o le atau papelu, sa fa ese ai ngana. Ua pa ua fuatia ele atua, ua pa maua lalo le kalesia kerisiano, sa iai le upumoni. A ua pa ese mai awa onga tuspa ia, a ua faiala atou awa onga. Ua faiale loto tangata ia ma le kalesia, a e tuu le mea fai mai ai tuspa ia. Fai mai ua ia whainu no uma i le waina o lana to sa o lana whaitaaka. O lana winga o le kalesia le atua. Ua whaitaa, ua talia ma tā upu whapaupau. O ma tā upu e leo whai mai ai tuspa ia. A o leo ua mana o le atua ia tātou sila fia. A whonga ia i le winga o le whiau. O le pa ua papalonia ua whaitaanga le kalesia o lana winga. Ua pa ese le kalesia kerisiano mai le upu moni. A talia ma tā upu whapaupau. O a ma tā upu whapaupau lea ua ifo i ana langi. Ta po inga la sa e le whai mai ai tuspa ia. E leo iai se mau e tasi au tuspa ia. A o ma tā upu ia ua au mai e le kalesia kerisiano o na fua le atua ua pa ese mai le upu moni le atua. Taturunga ye uoti. A oti tangata walu sisi no fuanga no fuai. E le ai se mea titono le tuspa ia. O awa onga le kiusimasi. E ngungu le tuspa ia. O awa onga le aso maniu ma le aso toe tu. E ngungu le tuspa ia. E le ai se mea o iai. Aya. O talitonunga ese. Ua ofi mai titono le kalesia keusiano. Ono whamaide o le atua. Ua pa papirania. O whaita anga le kalesia le atua i mea whapaupau. Mea nā le wato e au mai ai le whiau. Wato e au mai whiau le atua e manao le atua i a tātou filifili. I a tātou filifili. Tātou te filifili le ola. Whiau le atua i a tātou te ola. Tele ma tele kalesia o matua
le loa le tusi o tofu ekalesia ma latou tusi paia te manatua le ekalesia na uola mai ai le ekalesia katoliko e iai ia le figega tuai e iai foʻi le figega fou a ole vale o le figega tuai ma le figega fou fai mai o loo iai i latou tusi faupopo o tusi faupopo e pe o iutita topita se ia tau lava ia apukelifa ia matusi poto ia siurako ia pe o tusi na o faupopo e latou o le fesili aisea ua tofu a le ekalesia ma latou tusi ua lei loa le mulimuli le upu lea le tusi paia lea na au mai e le atua le tusi paia na fa'aliliuina ai le finagalo o le atua ae mana'o le atua e toe fo'i tatou i le upu moni a le atua i le upu moni le fe'au le le'a mai le agelo na lua fa mai ua pa'u ese mai le upu moni ua faita'aga a le ekalesia agelo lona tolu pafoga le fe'au a mai le agelo lona tolu fa'aliga sufā foi upaiva ona mulimuli atu ai lea iā te ila'ua o lona to'atolu agelu ua fa'apea atu ma le tele ai se tasi e ifo i le manu fe'ai ma lona fa'atagata ma talia fa'iloga i lona muaulu po o lona lima e inu lava ia i le uaina o le to'asā o le atua ua liligina atu e le suia le ipo o lona to'asā e puapuagatia fo'i o ia i le afi ma le teio i luma o le au'agelu paia ma luma o le tama'i mamoe ua mai nei fe'au lea le agelu mulimuli le agelu le ona tolu fai mai ia le agelu ai se tasi e ifo le manu fe'ai ma lona fa'atagata ma talia le fa'iloga i lona muaulu po o lona lima fai mai le folafolaga le atua e inu i le uaina o le to'asā o le atua o le fe'au le ua mai o le fe'au o le taimi o le uma se o se tagata e ifo le manu fe'ai se o se tagata e tapua'i e ifo worship lona uiga se o se tagata e ifo o le o ai le manu fe'ai Roma pope le la fa'apu'upu'u atu o tatou matau Roma pope ma lona fa'atagata o le fa'atagata o tufa'atasiga o lotu ma tufa'atasiga o mālō United Nations ma tufa'atasiga o lotu ma talia le fa'iloga le fa'iloga le asosā le fa'iloga lenā le manu fe'ai e talia lona moaulu lona uiga e talitonu i ai le mafaufau ma lona lima e talia e fa'iloa mai ai ua le iau susita'i ai fa mai le folafolaga le atua i tagata ia e inu i le uaina o le to'asā o le atua ua liligina atu e lē suia le ipu o to'asā e puapuagatia fo'i i le afi ma le teio i luma o le au'agelu paia ma luma o le tama'i mamoe o lona uiga o se upu fa'afaigofi e so o se tagata na te tausia le fa'iloga o le manu fe'ai o lona asosā e le sao i le ola e fa'avau mafua'aga na usoe aiga pele i le loto mauō o le fe'au lea e le faigofie na talia e te lagonaina le tiga a o le fe'au o le filifiliga o le fe'au o le alofa o te le taeao lenei o te alofa i lau ekalesia na ouola mai ai le ekalesia katoliko e pele lo loto le ekalesia a te mana'o le taeao lenei e taumanino atu lava atou a'ai lo ingoa falaniko savelio o a'u o lesi fa'aigoaina lesi tagata pa'ia mo saints a lotu katoliko to te fa'afoga i ai pe a faita se tolu pa'ia e fa'apea mai sangato falaniko savelio e ona tali mai lea tāwhia i mātou. Wa lava no ingoa e ta'u atu i tātou awhia o au o le tangata tupunga i le lotu kātirikoro. O mātua e whisoasoani. Ai o le fe'au lea te whaafonga mai ai. O le fe'au lea na o whiriwhiri ai.
o te tū ai le whina ngalo le atua. Ai sea, o te fie iai le ola e whapau. O te alofa i la o e kare sia sa uola mai ai, a o le alofa leo o te watu i ate o te. Ai ai se tasi na te whaafufonga mai o leo, o a inga pele, o te alofa i ate o te, whaftaira o tau whamaoni. I ngā ruenga o lo o tau tari tonu iai, pe tai. Wa mana o le atua ta watu i le aso le nei. Le aso le nei ia te oe malo finangaro, ia e filifili nei. Filifili e te tū mo le atua. Filifili e te talia le fe au le atua. Fe au le te whaafonga mai ai. Le wa alanga nei sa moa i le TV. O le fe au o le toe alanga le atua mo sa moa. Ia lawe ina lo o tau soifua i le ola e whaua. O le sa pati o le atua. Lea whai mai ai le atua e au na eustai ai. O le aso sa o le whailonga le manwhi ai. O le whailonga o Roma Pope e le o tau tala tātou kālesia Pope i tangata. O le tau tala i le pule o Roma Pope. Lea sa suia le sa pati o le atua. Mai le aso fitu o vai aso. I le uro i aso. Ma o te le fefe tau atu. Na o tau tō i le atua po le ola po le oti. O te alanga fe awa le atua mo tau sa o atu. Pe i tali tangata pere ai. A o fe awa le whiriwhiringa. Wa tāle taimia le atua. Wa o nei le unga. Wa te tau ona e whiriwhiri le ola e whapa. E le whaingo whiena e talia le fe awa. Ai a whai e te whia ola ma lau whanau le ola e whapa. O le taimi le nei e te talia e whi awa le atua. Whaafonga iai. Whi au le winga le whi awa angelo le tolu. O le wha mau wha inonga le manu whi ai. Po le tau singa o le aso sa. Ai leo le sabati. Wha maile o lona iunga. E inu i le toa sa o le atua. E le sa o le ola e whaua. Whi au nā lewa mai e whi awa angelo. Muni le lona tolu. Ona iai lea, o le lapata inga muni ma le wala au. E ta tau o na tātou whiriwhiri nei. E ta lia le whi au muli a le atua. Tātou te olai. Kare si asfitu sa moa tu tō tasi, i la langi. Ua lona si il fia whi au. Ai ta ua o na toi whamanatu. Langa e tele tangata o tātou lotu. A ona whitai on toi ore toi lotu la sa. Ma lou le iloa. Ngalo ya te oe. E te le maua le ola. E inu to sa o le atua. I le aso e fio mai ai. Tele tangata whapena. A o ta uan toi whamanatu lau whiwhiringa. Ma tua o lau whiwhiringa e a fi ai whana. Whiwhiri nei le ola. A inga mauo uso pele i le nganga. O le wala au muli lea le atua mo oe. A ngelu lona wha. O le wala au muli le atua. Mo ona tangata. Ina ia filifili ia o ese mai. Ina ia ola manai o tau whana. Whalinga si mo wanu whaupe wha. O whalongo fo i le tasi leo mai le langi. Ua whape mai lo unu ue. Ia o tau o ese ia te ia. Ina nei whatasia o tau i ananga sala. Ina nei tofu sia o tau i ona mala. Ua iai le wala au whapitoa le atua. I taimi whaiu o le paleta. Le wala au le taimi o le unga. Whamai le atua lonu ue. O lonu inga. E iai tangata o le atua laito tonu e kane sia taitasi. O tangata e le o iloa le saapate o le atua. Tangata e le o iloa finangalo o le atua. O laife se tai solo. Ona o le se o onga o lo whaalongo iai. Ai ua wala au le atua ia te oe. Longue i o towo ese mai a te ia. Ai sea, whaalinga sumole ono. O lo i ai mala o toa sa o le atua i li lingi mai.
e le lingi mai le atua lo le tua sa ia tau sia fai longa al man fe ai fa linga sumona ai mana le atua ai le o le aso o mai ai o malaya mana le atua ia am ese mai lo ngui o tu ese mai wala au muli na le atua ma atua wa wala au le atua o le fe au e toi fa li liu ina i loto ma atua i fa nau ma fa nau i ma atua ma fili ai e tu mo le atua po le ola po le oti e usi ustai e fai al fina ngano le atua fa fonga fili ngana le te manao ia tato fili fa tasia fili nga Yosua malona aina e au auna ya Jehova le atua Yosua lo sumal fa foi pe suma lima pe a fai foi le anga ya te o to na auna ya Jehova ina fili o tau le asone po ai tau te au auna iai po atua na au auna iai o tau tama o e saine lai tu o le vaitafe po atua o sa amore e o la tau le nuu o tau le nufo ai a o au nei ma lou ainga ma tau te au auna iai ova amen. Fai mai le fifiringa Yosua ina ua o le taimi o le au fale atuai le nono fola. Fai mai Yosua. Pule o tau po fea tau te filifili. Pe tau te filifili e tau te muni mau auna i lo tau te atua o tau tama. Lea sa au auna i le atua. I le atua o tupua o atua ese. O atua o sa amori. Pule o tau. Ai fa mai Yosua a o au malo ainga ma tau te au auna ia Jehova le atua fofo fa mata ele fa pena o fifiringa e fa pena ma fu anga nana o fifiri ai na o au totas tingana o iloa o matua fsosani fe tai mato ainga o te le popole ai semetas po ai e ita mai o te le fefe ai, o te tū, o te filifili, o te au auna i lea tua soifua i lona sa pati paia. O te whawhetai le taitai au au. O ia lea na langa ina fe au. Nā te le fefe ai e tū mo lea tua, e ngā e la unga fe au, aisia, langa e tele ma tele tangata o lea tua e au na whaolai. Ma fuanga nana o filifili ai, o te usi tai le atua. Na maliu Yesu, ona o le alofa ia te oe maa. O le whiaulu nei sapati, o whautuina, ia e filifili le ola, ina ia ola i oe ma lau whana. Aisia, o lata lase o fio e ile. Whamanuia le atua nei tai au, ona o Yesu. Amen. Lau sa mia le tātou te talo. Lo mātou tamai o le langi. Vi ia pela o fio e whawawau e whawawau lawa. Whawhtai nei ia manoa o mātou toi whaalongo ai, le toi whaamanatu mai o le whina ngalo la o fio. Ina iau mātou tutu mau ma mātou filifili. E ta lia le atua le whiau e mātou te ola ai mana iau mātou whana. Whamangano le auna pe a whai wa le ato toa lo whina ngalo. Wha ato toa le mana o le nganga pa ia o la o fio Yesu. Ma moni o atu lo fina ngalo i ta ele o loto ma whaamai moe. Ia awa lawa nei foi fua la upule nei tai au Yesu. I lau lawa suafua wole ma wala au toi ni. Amen.
mātou tamae o le langi. Ia lawa no suafa e whababau e whababau lava. Le atua lawa oe mai le babau e antu le whababau. Le tai au o mātou whaalata lata atu I luma o lono whali pa ia. Ina watataraila le sauringa pa ia o le launga e ala I le leisa pati. Mai ole le mana lo lava nganga pa ia fio maia I whina ngalo mo mātou loto teito atasi. E ala la mātou tapo inga I lau fio. I me umo le a mātou whaia e ala I lau fio ngā whola whaina. Talo talonga le atua e maisia le neita e au I lau upu whola whola. O mātou te talo atu le mana lo lava nganga pa ia e fio mai. Ina ia whātumu ina I mātou o lau whana. O la mātou te talo lea ma la mātou wala au. E ala atu I lou lava suafa Iesu Keriso. O mātou te talo ma o mātou wala au atu ai nei. Amen. O le tūla whapitoa o le awina o tātou sifurua I mataulaga. Rau atu tia kono se tūlai mai. Pe whaoa I le tangata mea le atua. A o tau ua o tau whaoa mea. A ua o tau whai mai. Nia e au mea o mātou whaoa. Wo tau whaoa mea se whurua ia o tau mea. A toa mataulanga. O matua whawhanoina o tau o le nuu umalawa. A wā o tau whaoa. Amen. Ola tātou tūlai whatasi lunga. Ina au maia mea si fuluai ia o tau mea umalawa I le whale tu ai mea. Ina ia iai me ai lo whale. Me iau tau tofo mai ai a te au le mea. Ua wheta lai mai ai owo au. Pe o te leto ina pupuna le langi mo o tau. Mas atu manuia mo o tau. Ina se ia sili ona tele. Lo mātou tamai o le langi. Wa whawhetai I lau fio I whamanuianga o mātou maua I le neiva yaso. O le oa ma le tamau ainga. Wa e whetalai mai fola le atua e ao no mātou toe avatu. O au mea ia. No mātou taro lea I le netai ao le atua. Ia whapa ia ma whamanuia lau fio se furuai matauranga. A wāne a tina I no ngā ruenga. Ma lawe I nā ia nganga mo oe lo mātou atua. Whamanuia le atua I lo nuu. Whamanuia le atua ma whātaunu ino au folfolanga. O mātou tuina atu ma le neto e tautaua. Ma lo mātou talitonu le au folfolanga. E te toina pupune le langi. Masa sa mai le manuia mo I mātou. O la mātou te talo le Yesu whawhitetele lo whawhifonga mai.
Vi ia pea la fio Yesu Keriso e whawawau e whawawalawa. Amen. Nei tai au le sapati pa i o le tua. O le au whaitawina se mau mai la fionga ne tua. Te ina iai le whawhiro inga. Ngā luenga wao sa moa tūtu atasi le lalangi antoa. Sa whiwhinga al whaisalamo o tāwita. Lea tua e. O mātou māwhau whau i lo olofa i te tono o lo manu manu. Lea tua e. E pei o lo suafa. Whapea fo'i lovi inga ono o i turu inga o le lalangi. Ua tumu lau a ao tau matau i le ami atonu. Sa whiwhinga ia al whaisalamo o tāwita. Ua whamatala mai ai i le whanau le atua o lona alofa ma lona angalelei. E le ngata o la saia leo leo ma manutia lo tau soifua e maise o lo mātou nei ona. Ai whaftaile i tai au whai mai le whaisalamo o tāwita. Lea tu ai mātou te māwhau i loa lofa i to tonu o lo manu manu. E whapenare na ngona ni tai au. Le lofa leo le atua ua mawhai ai o na tātou whenua i whiwhia le nei tai au. I lona anga le lei malana tau singa alofa. Vea leo e whai masui o le matanga ruenga ni usila tūtutonu. E ofo alofa ma whātālofa atu. I le ngaruenga wao o Samoa tūtotasi le lalolangi mai lava i Australia, Amerika, Samoa, ma New Zealand nei. Veia le suafa manu maloro tātou li o Yesu Keriso. O ia o le presidente o ngaruenga wao o Samoa tūtotasi. O ia foi o le whaao le kalesia. E whātālofa atu ai whaapitoa le nei tai au. I lau sunga le teita i au au. Pastor Willie Papu e maise o le wharetua i atiana ma le nofo alo. Whaaptaile lofa o le atua i lona anga le lei ma lana tau singa alofa. E ala i lolo soifua, tau tua ma le soifua au auna i le atua. Whamalo le ngā lue, whamalo le onsa i le whiau ma le ngā lue ngā le atua. Whaaptaile atua o lo iai pea lona anga lei ma lona manuia, ma lana whaamanuianga i lau sunga le teitai. Ai maise o le wharetua ma le ainga, e fia i le tai aue, whaatalofa atu, ma ofo lofa atu, i lau sunga le teitai o le tātou ngā ruenga wao. E le whangaloina, komiti le tai au, a autustusi a maise o le te woloa, whaatalofa atu, ma nei o lo wharetua, Pastor Pali, au mua ia feta maspau e maise o le wharetua, maise foi o le te woloa, lau sunga le whawhirainga, te itai matanga ruenga, Pastor Ata ui tualangi, tanu wasa le nei tai au e maise o le wharetua, ma le ainga. I le whangareina o te itai o matanga ruenga, tātunga ruenga wao, ai maise o le nei tai au e le mawhaina whangareina o mātua o lo tapu ia matatalo i le tātunga ruenga wao, whātalo whātu, ma ofo lo whātu, i le suafa manu malolo tātua li o Yesu Keriso. Le whatamarunga ruenga wao e maise, o le awhainga ruenga mano lo manu malo. Nei foi tai au iei le talitanunga ma le anganga maulunga, o lo whafonga mai si o tātou atunu pele o Samoa. Le au whainga luenga te tofia le atua e maise. O uo mai masani o ainga. E ala i le nei sauninga whapitoa le nei sapati. Fire ranga e fofo lo fatu. Ma whatalo fatu. I le nei tai au i le suafa manu malolo tātou ali o Yesu Keriso. Tā lofa lava. Whamanuia le atua e ala i lau whafonga nei tai au. Le awa noa whapitoa le nei tu ina atu ai mo le au whai pese i le pese te tala ina ai le sauninga o le launga.
o mātou tamai o i le langi. No fo whātali tali lo nuu e maise o lau ngā ruenga o au mai lātou uma o mai moina le nei sauninga. O mātou o le atu e ale le mana o nou lava ngā pa ia. E fio maia e whātungu ina le atua o fina ngano mo mātou loto e ala i lau fio ngā fora le itai awa. Le ngata o lo lātou whafonga e maise fui le atua o le mea whainga ruenga o le a whale o ina lo fina ngano. I mai alo mana mai fisoso ni mai le li fa au penga ina tu so lo lava lofa ma lo wang le lei ina ia I u me u malama e foi atu le vi inga I lau lava fio e fa vau e fa vau lava amen ole maole a fautuina ia le fe au ole atua le tai au le nei le leo na silsila le tusi mo mol konito o lon tau pueono a lona foi u puelo se fulu o le au fautuina iai ma mai ai se vaenga e ta nga iai el fe au a le tua le nei sapati natu leo le au faitawina le mo mol konito o lon foi puelo se fulu wa fatawina o tau I le tau. O le nei, I o tau vivi atu I le atua I o tau tino, mao o tau wanganga, o mea a lea tuaia. O le mori maure la apostolo Paulo le kalesia I Korinito. E whamatala mai ai, e matua malama lama le apostolo Paulo, I le tongiola ma le awala na saunia Yesu Keriso. E le ngata o le whaoratanga o le whanau tangata. A o le tau na whatawina ai lo soifua ma lo ola. Whai mai whamtalanga al tuspaia, a wā ua whatawina o tau I le tau, malona winga. Ua uma na whatawina I tātou e Yesu Keriso. Le li o le ola, le li I manu ma lo, o lo faola, mano tātou faola. Ua whatawina I tātou, I le tau, e leo se tau o fi. A o le tau e anangata. O le tau, e le whaingo fi e le awala na sa ili ai. O mea o le seifuanga nei, a e anga I e whaisau whatau ma. E te alu atu e ai le tau o uma na pi mai le oloa e whatawina ai. O nisi oloa e ai tau e tau ngofie. O nisi foi oloa e ai o latou tau e tau ngata. O na tu fasili leo tangata whatau. Ai se a e tau ngofie ai o isi oloa. Ai tau ngata isi oloa. Ai tutusa I ai tua I ngā oloa. Peitai. E ala ona ese tau, ona o tau ia e tau ngofie, e le umi se teime e whaongai nai. A o tau e tau ngata, e whaihi asi na umi o le teime e whaongai nai il tangata. Tātia ia la tau o loa le soifuanga, ma le o langa nei, le te soifua mo tātou ola ai. A o le tau lea na whatauina ai tātou. E Yesu Keriso I Kalevario. E leo se tau e tau ngofie. E leo se tau ana se tau sanga. E leo se tau ana se aso se tasi. Poni nai masina. A o le tau e whaavavau. Le tau le na whatauina ai tātou. E Yesu Keriso on whamara whamtaraga. Ale tuspa ia o lenei ia o tau vivi atu I le atua I o tau tino ma o tau anganga o mea a lea tuaia o lona winga wa au mai fe au e toi whamatala mai I tātou talu ai wa whatawina I tātou le tau o lona winga e le toi pule lai tātou I tātou a wa oni tātou e le tua o lona winga o tātou o mea tō tino le tua. A wāwai e whatawina I tātou.
e ale le tau I Kalevario. Roman tau pe lima an fai pe valu. Ua whaali tino ina mai e le atua lona lava a lofa tu noi ai tatou. Ina ua maliu ke riso, masui ai tatou, a o tatou wanga salapea. Ua mori mau foi le apostolo Paulo le Kalesia Roma, e whamatala mai ai, le alofa le atua, ua whaali tino mai fea, I lunga le sa tauro I Kalevario, e whamatala mai ai, le taura na, le aingo le atua po le Kalesia le tua, ma e o whafonga mai le nei tai au. Le taure na whatauina ai, lo soifua marawana. E ala I le maliu o Yesu Keriso, wa whai ai o ia, masui o tatou. A o tatou wanga salapia, a o e soifua mo tatou ola, I le o langa ma le soifua ngā sala. Ma fuanga na whai mai whamtalanga al tuspa ia. Wawanga sala tangata unga lava. Ma wane o I le vi inga mai le atua aisia. Pe ana lesia noa Yesu Keriso. Whawhetai a Yesu. Ma le tau na ia whatauina ai. Lo soifua ma le tātou ola. Lua to nito ni tau pe lima, alora fei pasipu lima. Na maliu foi oia, ona o tangata oma. Le kale sia le tua, le taure na whatauina I taua. Na whatauina na maliu I le alo le tua. Mo tangata oma. Ina ia le usistai, pea oe ola ia te ina tau. Aia, o siusita e tusa o le wheng o le whone. O le lofa le atua na lofa mai ai. A o ia o le na maliu ma toi tūmua o le sui o I tātou. Yesu Keriso o le na maliu o le na toi tū mai e whai mo tātou sui. Aisia, ina e mauti noa mo tātou ilo ai. Le tau lea na whatauina I tātou. E leo se tau e tau o fi. O le tau e tau ta. O le au tūr whiau le tai one. O manate whaautuina I e le whiau o le lauma. Ia e loa lota. Sister, le Kalesia pele le tua. Ia e loa lotau. Whamata o e loa ma o I loa lotau. E leo se tau tau o fie na whatauina ai taua. A o le tau e anangata. O le tau na whatauina ai taua I Kalevario. E ala le toto Yesu Keriso. O le na malingi lunga le satauro. O na o oe maha o le whanau o atarata. E peronu tau pesifulu alo whai pesifumaliwa. O le nei, le au soe, wa tātou sauloto watu le mea sili o le paia, ona o le toto o Yesu, le Kalesia le tua, le toto le nao Yesu Keriso, na malingi Kalevario, na whatauina ai, lo soifua maloa. Ta lofa le alo le tua. Fai mai whamtalanga tuspaia, o le nei le au soe ua tātou sauloto. Sauloto watu le me siling paia, pe ana lesia no le toto Yesu Keriso, na whatauina ai oe maa. Aisia, ina ia mawhaina tā ua ola, mo tātou wala sauloto, tātou te au auna e whaia le whina ngano lo tātou matai le naki. Mo le maule tusi o kolose o lam tā upu mo mua al whaipesu whaa. O ia o tātou maua ai le togi ola i lona toto. O le whamanga lo ina leo anga sala. Whai mai mo le maua le fionga le tua. Na apostolo Paulo le Kalesia i kolose. O ia o tātou maua ai le togi ola. I lona toto. O lona mi lai wholinga mai nei le whamtalanga al tuspa ia.
le taua, le kalesia pele le tua, le toto lea Yesu Kiriso, lea na malingi Kalvario, na fata winai, lo soifua mo tātou ola, aisia, ina ia wha ngalo ina ai tātou, o le wha nau tangata. Mo le mau le apostolo tusi o ngā luenga, o lana tau pe luasifuru al whai pe luasifuru malvalu. O le nei, ina tausia o tau ia te o tau, a toa ma le lafu ma moe umalava, ua tō fia ai o tau e le ngangapaya, e whai ma leo leo. Ia leo leo atu le kale sia le tua, ua whata wina ia, mona i lona lava toto. Le toto leo Yesu Kiriso, lea na malingi Kalvario, whai melefionga le tua, ua whata wina ai tato, ona o lona lava toto, lona winga, e tā ua tele, le toto Yesu Kiriso, o le na malingi, le toto na malingi lunga, o le sātauro i Kalvario, whamanga loina ai le whanau tangata, o le whesili le tai aunene, ai se a ua tā ua ai, le toto o Yesu. Ai se a leina tāua, whafonga le mon mau o le fionga le atua, e wheso lom tāu pue lua o lon Filipus fumaltonu. A ona po nei, ona o ke miso Yesu, o outou sa vava maona mua, ua whaalata lata ina mai ai nei, i le toto o ke miso. Whai mai whamtalanga tuspaia, sa vava mau i tātou ana mua. Le teimi a o sia o taulanga le wherenga tuai, i le whangaina o toto manu. Le teimi o le whengaina tuai peita, whai mai whamtalanga tuspaia, sa vava mau i tātou ana mua. A le teimi le nei, ua whaalata lata ina mai nei tātou, ona o le toto o Yesu Kiriso. O lona winga, o le toto o Yesu Kiriso, e tātou te lata hai le atua aisea, o lona toto lea na malingi Kalvario, lea na whātau wina ai, o e maa o le whānau tangata. Mon mautu se e peru o le mtau pasifuru whai pui whā, a wae le mawhai o na awe seina, o anga sala i le toto o povipoa, maoti, le teimi o le whengaina tuai, le teimi o le nuu fifilia i le tino, le nuu o Israel, le teimi na iei leo singa taula, leo singa whengaina, a le atua wa Israelu, i le teimi o le whengaina tuai, o le toto manu, sa velea, maawala, na mawhai ai, o na whatino ina, o le osinga whengaina lea le whengaina tuai, ai whemalwham talaga tuspaia, e le mawhai o na ave e se inai o anga sala i le toto povipoa maoti. Le pere iwa lan whaipasulua, a o lona lava toto, wana maua le tongiola e whawa vau mo i tātou. Le toto leo Yesu Kiriso, e leo le toto manu, a o le toto o Yesu Kiriso, le kale sia le tua, na whaata wina ai oe maa. E ala i lona soifua tu inatu. Le soifua o Yesu Kiriso. Na maliu ai i le sa tauro i Kalvario. Ona o oe maa o le tangata asa. Waenga mo mua le whiau le tai aone nei. O le a le mafuanga ua manatu wahi le tua e whatau tātou. Whamata o le hale tāua. Ai o le hale mafuanga ua whatauina ai. Oe mau. Lena sisila le tusi o Ioane o le mtau kumomua. Lor whaipus maltasi isfulua man whaipus fultonu. Mai e whamtalanga tuspai o ma liu mai o ia i lona lama no.
ai le i talia o ia e ona lava tangata. Le mea na whanau ma soifua mai ai. Iesu le li whaona. Whai mai whamtalanga tuspa ia, ua maliu mai o ia i lona lava nu. Ai le talia o ia e ona lava tangata. Ta lofa ia Iesu. Le li whaona. Iu teia na soifua mai ai. I pēterema. Ai whai mai whamtalanga tuspa ia, e le italia ina e ona lava tangata. Oi la tuia o tangata le taimi o le whiangai tuai Israel tino. Peitai e whamtalanga taua le whionga le tua. Ia i la tau o Israel whaleanganga. O lon whai pesfulua. A o i la tau uma e na ta lia o ia. Ma whaatua tua lau suafa. Na ia avatu i ai o le manuia. Ia vea i la tau ma whanau o le tua. Tangata na lato talia Yesu. Talia e ale le fatua tua ya Yesu. Male tali tonu ya Yesu. Na la fuai e tangata o lona lava nuu le tino na soifua maola mai ai. Ai whawhitai. Ia te oe mau le Israelu whalenganga. Wa mawhaina o tātou taliaina. E ale le fatua tua ya te. Tusa lava porea. Na ia watu le iai la tau le manuia. O la le manuia. O le manuia wa a vea hai. O e na talia Yesu Kiriso. E ala ili fatua tua ma le salamo. Wa vea i la tau ma whanau ale tu. O i la tau ia. Whaipas maltonu. O i la tau e leo le toto na whanau ai. E leo le manao foi o le tino. E leo le loto foi o le tangata. A o le tua lava. I la tau ia. E le i whanau mai le toto. E le i whanau mai o le manao le tino. Po le manao le tangata. A o le tua na fuai. Le kale sia le tua. Le na fuai na i whanau le upumoni. Ona o Yesu Kiriso. Ma le taunanga na Yesaunia. Le tau na whatauina i tātou. Ma fuanga nai, o whaautuina i whi aura tai halane, ia e inoa lo tau. Ia e inoa lo tau. Awane e tau o fia e mea le soifuanga. Awane i a vea mea le o langa nei, e te tau o fia ai, ma whaatau o fia ai oe, e mea whaatau waa le soifuanga. Aia e taumata ona o Yesu ma lana upumoni. Ma le taulanga na ia saunia mo le whanau tangata. Le tauna na whatauina i tātou. E ala i le soifua tu inatu. O Yesu Kiriso na maliwa i Kalevario ona o oe maa o le tangata sa. Al mafuanga nei. Le peru e valo on whaipo fitu. Awa ana sao ona leo le fia ngainga na mua. Wa le sa ilia sona lua. Le ale fia ngainga le ai tau tana iai. O le fia ngainga na o sia whapitoa. E le atua malona nuu i le tino o Israel. Na osi whapitoa. Ai whai mai whamtalanga tuspa ia. Awa ana sao ona lei. Le fea ngainga le ana mua. Po le sa ilia sona lua. Le fea ngainga lona lua. Le ana fata wina ai oe maa o Yesu Kiriso. I Kalevario i lona maliu. Ona ua le au ngā le fea ngainga na mua. A ua saunia e le atua le fea ngainga lona lua. E peris fulu anu whaipu e fitu ma le iwa. Ona o whaiane lea tuai, sila mai ia. O te aruatu e whaia lo whirangano. Ona toi wheta lai mai lea tuai, sila mai ia. O te aruatu e whaia lo whirangano.
Ua ave se ina ia le mea na momua. Ina ia fatu mawina o lona lua. Le kale siha le tua le ainga le tua le taiane. Whawhitai a Yesu ke biso. I le tauna ia fata wina ai oema. Ua umal whengainga mo mua, wa lea ngar whengainga mua no sia, e le tua malona nuu whiwhilio Israelu tino. Ai whai mai whetalenga Yesu. Lo tamahae o te aluatu e whailo whirangalo. Ina ia ave seina le meana mua. Ai whatu mawina o lona lua, le ale vaenga lona lua, le ale whengainga lona lua. Le whengainga lea na whata wina ai oema. Le whengainga na toe o sia whapitoa, e le atua malona alo Yesu ke miso, o na o oema hau le whanau tangata, lea wa whata wina mai ai tata. Vaenga e lua le wheau, na whata wina oe, ina ia vi ia ai le tua. I seia lo tau pe fastu tolu, fai pe fitu mal fai pe rusu mal tasi. O ilato uma ua ingoa ilo ingoa, na o faya ia vi ia ia. Na ua sia ma o faya lava ilato. Fai pe rusu mal tasi, o le nule nei na o faya moa. Lato te tau ta ua lo vi inga. Fai mai le mau le fionga le atua, le tusi o Isaia. O i lato uma ua ingoa ilo ingoa. Fai mai na o faya ia vi ia ai le atua. Le ka le sia le atua, na ala na fata wina oe maa o le atua. Ina ia vi ia le atua ia i tatou. I mea tatou te faya. O lau au nanga ma lau tau tua le atua. So se mea tatou te whaia. Na whaia i tatou. Ina ia vi ia ai le atua i meo. Tatou te lei whaia mea vi ia i tangata. Ana tatou whaia mea uma. La tatou au nanga i le atua. Ina ia vi ia ai le atua. Mao tatou tau ta ua ai. Le mamanu malevi ingo le tu. Le tiomon mau le tusi o Efeso. Mo mora fai pesu marfa. O le whabaoni o io le tatou tofi. Se ieu ina whaola ina e o whatawina. Ina ia vi ia ai lona mamanu. E whamaoni Yesu le tatou tofi. Yesu le na whetalai. Aua le atu wale o tau loto. Ai o tau whatua tua le tua. Yo tau whatua tua mai foi a te au Yesu le. Wawa ia saunia le maota lone tamalilangi. Malana feta lenga mau tutu. E a fio atu ia le langi. Ai le aso e toi a fio mai ai ai. Aisea, se iau ina whaola ina e ua whatawina. Whaftai a Yesu. Whaftai le ano le tua soifua. E le ngata le tau langa le Saudia. Na ia whatawina ai. Lo soifua mo le tātou ola. A o lona finangalo. Ia mawhai na whaolaina. O e na ia whatawina. Ina ia vi ia ai lona mamanu. Mafuanga na whatawina ai oi mao. E le ngata na whatawina ina ia whaolaina. Ai na whatawina i tātou. E le ngata ia vi ia ai le tua. Malona mamalu. Ai a tātou whaia le mea fina ngano iai le tua. Tātou te whaia mea. E fina ngano iai le tātou tua. E ana le tātou au nama. Vai le tonu le whiau. O tātou o mea tō tino le tua. O tātou o mea tō tino le tua. O lona vinga. E le to e pule i tātou i tātou. A ua pule Yesu na wha tauina i tātou. E le to e ai tātou i tātou. A wa o ia na te tausi wha pele pele i tātou.
O lona winga, o tātou o mea tō tino le tua. E le to e pule le tangata ia te ia. Le taimi na whata wina i oe maa. Le taimi na whata wina ai le whanaua le tua. O le taimi le naua pule Yesu. Ua le to e pule i tātou. Ua tātou le to e a iafo i tātou. E o lava i loso i fua ma tātou ona. Ma fuanga le mon mau ele, a apostolo Paulo tusi Roma, o lon tau pispulua, a lon fai kumamua, o lene, le ausoi, o te ai o yatu yate o tau, o no le lofa muti bale o le tua, i o tau tu inatu, o tau tino i le tua, o le taulanga ona, ma le paia, ma le mali, o le mea lea e ta tauai, ona o tau fai. O le mana onga leo le atua mo i tātou. Ma le alofa o le atua i tātou. Ia ma whaina tu i nātu lo so i fua. Veo si taulanga ona. O lau au nanga taluai ona o tātou o mea tō tino le atua. E ta tau ona tātou au auna o tātou o le taulaola. Ia ola foi mea tātou te whaia. Ia pa ia mea tātou te whaia. Ia mālea i lumo le tua o mea tātou te whaia e ala le tātou au onanga a wā o mea ia whai mai whamtalanga tispaia e ta tau lava ona o tātou whaia. O mea e ta tau na tātou whaia. Aisea, a o le ia fio mai Yesu. O mole maule fio ngā le tua le mo te Salonia e 5 alo whai penu sutolu. Ia ato tōna whapa ieina o tau e le tua lama. E ona le manuia, ia tau sia lava o tau anganga, a to umama le loto, a to maltino, ia le matau le angaina, i le afio mai o tātua lii o Yesu Keriso. O lona winga, a ole o le aso e fio mai a Yesu. A ole o le aso ato whaina, e le langi e fio mai ai, o lena maliuna, o lena whatawina, lo soifua malowola. Whai mai le whamtalanga al tuspaia. Ia ato atona whapa ia ina, o le whanau le tua, e ala le manuia mai le tua, ma ia tausia le leo tātua nganga, le mafau fau le tangata. Ruinga, ia le lei le mafau fau, tulo, mo tātou loto. Mo tātou tino, ia aua ne i tau leanga ina i tātou, ao le ioi le aso e fio mai a Yesu. Le aso watu whaina i Yesu Keriso. O le na maliu, o le na whatawina i tātou. A ia aua ne i tau leanga ina i tātou le aso e fio mai ai. A ia ato a tōna whapa ieina. Tau sia le leo tātou ngā. Tau sile leo tātou loto. Ai maisi o tātou tino. Ono i tātou o mea tō tino le tua. Ua le toia iai e tātou. Ua pule le tua. I ana mea tō tino. O lona minga, le aingo le tua e le whai mo i tātou leo langa nei. O tātou o tangata le langi. A o e soifua mo tātou ola. A o tātou au auna i le tua. O tātou o ta ngata le langi, aisia, o tātou o whatawina i tātou e le tua, mo le langi le ola e whamama. E ei le mana onga o le tua, i e na ia whatawina. Le mana onga whapitoa le tua, i sei e whasu whalu whaipelu sulua. Wai manu mau le fionga le tua o solo ia, o soli tu la fono, e peio se auri. E se au riuri. Maua nga sala e peio se au. Fai mai le fionga le tua, ma le fe au le tua, i lona nu. Foi mai ia ia te au, a wā o au whata wino e. Le ainga le tua le ka le sia le tua le tai ane. O le mana onga le tua, i e na ia whata wina. A fai o e ma mau ma le tua,
O le ale me te le fo ia i loe le tua. O ia na whatawina o e ma. A whaio i sangata o mamau e se ma le tua. O le awa noa ma le taimi. Lea e te soifua ma o wola. O le awa noa tātou te fo ia i le tua. Awa o ia na whatawina i tātou. A e fo i le lotu. E iei ta tununga. E iei mea te ti ngā i le lotu. Mai ti ngā i le stangata. Ona e to e alu le tua. Ai a e fo i le tua. O Yesu na whatawina i tātou. Ona e tu mau le lotu. Po le kalesia na wala wina whapitoa i le tua. I ona taimi whaiu. Aisea. Ona o oe maha o le tangata na whatawina i Kalevari o le toto masa ma le soifua ofo i natu o Yesu Kiriso i lunga o le sata. Le neiru whapea mai Yehova i oelu o lon tau pe luas fulua i o toto e foi mai a te au ma o tau loto atoa ma le ana pongi ma le whetangisi, ma le tangi awe. Fo i le tua, whawhera foi. Fo i ma le loto atoa. Fo i ma le loto wa whaamaua lalo i le tua. Fo i o le tangata wa salamomo. Fo i le tua. E le ngata o le loto atoa i le tua. O le loto e ofo i natu. E whapei foi le tuae. Te le aso matausanga le soifuanga ma le ulama. Sa o mamau ai moe. Ai ua o i loa nei. Whawhitai ua toi whamanatu mai. Na e whatawina au. O lea Yesu o le au toi foi atu ai nei a te oi. O te usi tai te mi umma le soifuanga a o maule ola. O te au nai. E whaia le mea te whinangalo ai. Le whinangalo le nao le tu. O mori mauli whionga le tu al tusi o kolnito. Lua le kolnito al tau po lima sfufitu. O le nei, a whai o ia ke riso setasi. O le tangata fauia. Ua mawai mea tuai, whauta. Ua whafauina mea mua. Pe a o na fo i le tangata na whatawina iai, whatawina Yesu Kiriso i Kalevario. E fo i o i o le tangata fo. E fo i o le tangata fo. Ai se au fo ai. Wa ia uia le awana. Wa toi whafawina o ia. Wa vea le tangata fo. Wa le toi tangata tuai. Ai se a. Ona ua fo i a Yesu Kiriso. Awa o ia o le mea tō tino le atua. Na whatawina e Yesu Kiriso i Kalevario. Filipi o tau pe lua o le whaipue lima si o le whaipue vanu. Ia te o tau foi lea lava manatu sai a Kiriso Yesu. O ia sa winga whatasi ma le atua. E lei manatu o ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua whaamaua lalo o ia te ia. Ua winga ia whatasi ma le polonga. Ina ua whaia ia whaapei o se tangata. I pui walu, na ia i loa foi ua tino mai i le tangata. Ua whaamaunano e ia te ia. Ua na ana. Ua o ina maliu. O le maliu lea le sataro. Da ingo le atua. Ta lufa i alo le atua. Ma le tau na ia whatawina i oima. Whai mai whamtalanga tuspa ia na whaamaua lano le ano le atua. O i o le atua. Lord kondita lima a lon whai perusu matasi. O ia le aisa na masala. Ta lofa i alo le atua whaalua na whaamaua lano. Whai mai whamtalanga tuspa ia. Ua whaamaua lano o ia te ia.
ua winga o ia whaatasi male polonga. Ina ua whai o ia e whaapei o stangata. Awa o ina ua maliu, whai mai le fionga netu, o le maliu lava le sata. Iesu ke riso, ma le tau na ia whaatau winga ai oe maa. E ala i lona maliu, le aingo le tua le kale sia le tua le tai au. Au e whaafonga mai le ni tai au le sa pati o le tua. Whaamata o le asa o tali le tau na whaatau winga ai. E leo se tau tau mofi. E leo se tau tau mofi. E soifua tu inati. O Yesu ke riso i Kalevari. Na ia whaatau wina i oe maha o le whanau tangata. Pai mai lau tu o le whi au le tai nei. Ia e i loa lo tau. Whamata o e i loa lo tau. Whamata istangata au na olo ngā lue matautua. Ai nā te leo sila whiaina le tau na whaatawina i. O le soifua o Yesu ke viso le ano le tu. Ma le whia ngainga na ia toi o sia. O na o oe maa o le tangata le whanau tangata. O le na ia whaatawina. Na whaatawina e le mole ranolanga. Ai na whaatawina mole langa. Le aingo le atua, au e au na te tono le kalesi, au na o oe o le mea to tino le tu. E le whaibo i tātou le o langa ma le soifanga ne. E le whaibo i tātou le nei lona. Au tātou o tangata na whaatawina, na whaatawina mo le langa. Aisia, o i tātou o le whaapolo polo ana lava mea na whai. Mafua angana na e whanau ai le upunga. Wa whai ai tātou ma whaapolo polo le tua. E ili aso, e ili taipu. E whatawina ai. Ma matuina ai tātou e le tua. Whatasi ma Yesu ke visu. I le whamoe moe, i le langi ma le ola e whawai. I le mau te fia whaiwina ai ne. Te awa le tua le tai aole nei. Wharinga lo tau pe lima lona whi pe iwa. Tau tala ia i la tau lau whi pese se lau whasfu whaafi. Mai whamtalanga atus pa ia. Ua la tau pe pese fo i le pese fo. Ua whape atu. Ua ta tau lava oe ina e tango i le tusi. Ma ta tala ona wha mau whailonga. Wana fasia oe, wa e whaatawina fo i mātou i lo lava toto mo le atua. Mai tu ai ngā uma, mga ngana ese, manu, atoa mātou. Oi mai ale whamtalanga tuspai wa tatalaina, o le wha mau whailonga. O le whamena whamtalanga tuspai ia. Ua whamatala mai ua whaatawina i tātou mole tua i lona lava toto mai tu ai ngā uma ma ngana ese manu a toa mātunu o lona winga le kale sia le tua whaafitai si o tātou watu nuu i Samoa ua iai nisi ua whaatawina mai e Yesu ke viso mole langi leo lai whau. Ia e lolo tau. Ia e lolo tau. Aua te tau o fie i meo soifo. Aua nei whaatau o fie ina o e sisi. I upu. Matala. Ma mea nata. O mea pala ni soifo. Ua uman whaatau ina o Yesu. Ua e lolo tau. O le atatu te tau. O mātou te mai. Whaaftaile tua nei tai au. A o mātou whanongo i lau fio. Whaaftai wai whaatawina i mātou, mō le langi ai leo le neilana. Whaaftai o mātou i loa ma moti noa, i mātou o mea tō tino a lau fio. E le whai mo i mātou, e le toi pule fo i mātou i a i mātou. E le toi a ia fo i mātou i o mātou tamata.
Wawa e whatawina I mātou te mātou te talo lele tua whamia lau fio whafonga ngā renga wawa e maisa le kalesia whiwhinia lau fio mai latu umo whafonga mai le taia ia iai lau whamianga maloa ni whamia I lau aura te taia wawa e maisa le ainga ma le au whainga ruenga o lawa I se toi tamatama I te tono lau I kalesia ia vi ia lo suafa e whamabau ia lo suafa e whamabau e whamabau. Amen.